titi edisi hapangni tui komolong kaisa par tongmani belai kheno 2025 bisi thangai 2026 bisi phaimani 1 tarik din belai kheno borok jomok laijak tai thanai bisini sai 2025 thanai bisini sai 2026 bisi puille hapaimani belai kheno jak jomo tai oroni komolong pardona kini khainai incharge bobo sarai sarai khe koklam bising tui sai khanaraka taklai belai kheno borok jomojak belai kheno parking rok bo kisa keseboi thangka amoni bagi parking rok bo naragui kaham ka mali hanibo sai khanaka parking jodi se jaga tongkha taibo kaham ka naragui mangkhamo taibo titi edise hapangni taibo revenue phaikemo hanibo sai khana tai omo je sanamjamani wngkha bobo kanang chai tongmo tai titi edison cm bini chai tongmo tai em bobo ranjan yang bini chai tongmo bani omhai ka khumrobo jai jai khe sanamjaka hanibo oroni incha saikho kwbangma dal bidal khumbo oro taklai katal khe khaijaka hani sabo tai khumbo waiter khamani bagi taibo khumro kaithini taibo kalai sekhano barka hanibo saiko belai khano kaham kaham khe taklai naithoka agini silai taklai taibo thaske khumrobo barka hanibo sarai sarai khe saka oroni incharge bobai koklamni bisingtino saka tai oro kaham kano tai khumrogo barka dal bidal khumro tongo abo hai hanibo saiko tai lukorongno bo belai khano jak jomo phaike hanibo tapsa joratei sai khanaka taibo borok kwbangma phaitong hanibo sai khanaka omono no je borok phaimani omo jaga sari nala hanibo sai khanaka agini silai 2025 bisini silai taklai bisio takisa borok rom nobo hanibo kwal khe phaimani bo nobo saka khumrogo dal bidal tongo tai khum belai khano naithokke tongo hanibo sai tai lokorono koikhan kaham khe phai jai jai khe borok tini simiya khana soni salbrobo no taboni sijono omo haike phai beranya bonago waisa usu bukhani je musungani abo waisa usu berai bisa jak jam khe tongna nango hondo sarkar orni tai nai di no tiari tini bisinti nai kiti nang mate komo komo pai bisu joti na chatok pai thunjonai manai hoite tam beba no tamati saironi thunani aba hebo facility tongo hinibo sai khanako orni incharge nai nadi nani kobanti tini 1 tarik 2026 bisini magilino tako ando hiniru wan sugiru mano tini omo haimang dili nang bahai rong na dugan omo hairok mang khaito kisa aukjak ni wan sumanta tini ke motamoti phalima kha boro rok busa rok khana tini borok de iko wan sunari lagong kisa bisirok mano mara khana boro oiten simo mo hain khana boro iko 10 ta order unsimi soli tongmani tapso da koto komi khe bada bari tongkho abdu to mane komi ubari hunme ko thik tong tongla borok to asa ko na tini hain ti tortu sinu ma ba bahai ni le aicha kon tini besake kaham nong khana besake tin kaham no ekdom 100% 1 tarik Januari 2026 bisi ketal khaike thanai 2025 bisi ketal loko boro busi rok khaine bisi ketal kono hambai ini to zaman saya tak nanti saya bangwa hebat to kalau kurang jauh jadi sama mau itu sama mau kita telepon tak lain mau kurang pun saja tak jadi stres ya teman ini kalau jangan hukum mencari dengan hukum lah ya barang tak lain ke buku na item kita lok home end item total hajini no total koika tongo ina abo ki total item lo ga ba to ta chi lo kha ni lo hajini lo to to kasi ora ta si ba bagalo bang ke taklai thum bazar taise ko bama numa bagi dalu ko ma kita se ta ko tekena seman tak se kono se kono ya Allah ne bahwa me weather ko dora kami lo kesaro yang apa lo waktu ini ya so weather ko bisa weather ni karone ko borok khai sal joto jongai ne joto sal megla to na asli borok khai satu sang hode asu borok khai কিছু খানছে borok ko taklai ini sebetulnya motomoto jak jomo boro rok ma nugja kasan aba hai oke tek
ako শান্তি শৃঙ্খলা ধ্বংস করতেছে মলাই সুলাই ঘুরে গরম এটাই চাহিদা পাইও আমার হেরাম বাইকে নঙ্গ কি জানি যাতে আমাকে তো পরিস্থিতি পরিস্থিতি তো কাহাম পরিস্থিতি আমাদের বরফ जोंनि ব্যবসা বাণিজ্য खामानि थानायनि गारि घोड़ा बेफोरो जों साप्लाइ परिबेश थाखा माने कोनो गल'गैफोरो गलाय ताग्लायफोरो जाहा जाथे Ataklah ke komunikasi gosong guna buana tapi ada mau ada aku pula pakai kubur kosong ayam telema ayam ini boro aku kayu deh aku saut deh kamu tahu sudah punya kejan mau apa hewan wala sudah di sini apa tak lagi itu apa jadi itu tanggal itu kakak no itu kamu berarti jadi 8 kilo aku tuh nongkrong kan itu kesekarang ya mereka nongkrong itu 10 kilo lalu kilo kilo jauh tempat semua awalnya beda itu daging daging makan tahu sudah aja di sini sudah ada bawa anu tahu itu kain cokok apa hay cọc tao sẽ lúc này là cái tao sẽ vươn lên rồi hay cọc sao mà đâu có sao mà sẽ có sự mà không là có sự mà không là làm cái gì nó sẽ thì nó sẽ có cái thì nó chỉ ta sẽ cắt được ra tak lain tu dulu arah tahu contoh siapa tangnya tu lah kalau kita tahu parking ke kita place tahu kan kita kita parking mah tahu parking ke sana kalau mas kalau sak lain bola kalau boleh kita tahu parking lu kalau main kana mong kapung park ni kaisa incas ini daito dojak kapung park nanya bagi tahu jero seman sini taklai jero belai kana bolak kabang to tai kumro bak kabang ma jat jat kumta cha item moto ho ta cha ba ba ke white and kahani bagi yang ma hai ni sabo tai kumro park final bagi je गाडी पार्किङ खाने चाहिँ जागा रक्ने मलाई त्यो दिने खुट्टै खानाका थिए अरू नि इन्चास पार बाजार चाहिँ गोबर टोक्ला छला के न नाइ चाहिँ न नाइ म सबै कुमलो पार खाइने कि ताप पैसा कुमलोको बेलै खान नाइ चाहिँ त बस तै वाइट एन्ड बाकी तै अब गमा आइटेम कता हो खाले जा हाम्रो न माने आसन चाहिँ तिनी जरा तिनी 1 तारिख जनवरी 2026 को काम गर्न गर्छ नाम